Musoolu baa, n naata muruŋ naŋ bii, n lafita n niŋ Victim Network for 2016. Never again, never again. N be baadiŋo bee daani la, diaspora niŋ Gambia. Ali ŋa loo n na victimoolu fee, ali ŋa n na victimoolu maakoyi. Ŋa ɲiŋ fo nuŋ koomanto jaŋ ne, bii fanaŋ n naata muruŋ naŋ n be a fo la. Never again, niŋ ali maŋ a bambandi bankoo kaŋ, victimoolu bee be kiliŋ kiliŋ faa la teŋ ne. N naata miŋ tandi Gambia diŋolu la, Adama Barrow la fureelu lemu ɲiŋ victimoolu ti. Ala maŋ lafi tookuyaa la de. Wo le ye a tinna niŋ moo wo moo be faa la, i ka a fo le a ye asidaŋo le soto, walla kidoo le ye a maa, walla ɲiŋ ne ye a ke, ɲiŋ ne ye a ke. Bari ɲiŋ fureelu wolu mu Adama Barrow la fureelu le ti. Adama Barrow ye victimoolu kumbondi. A ye i la kuuraŋolu lafaa. A maŋ paree ka i jaara. Moolu minnu ye moolu buutee, moolu minnu ye moolu faa ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu minnu ye emergency dundi ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu minnu ye lookuŋ kiliŋ ministeriyaa ke jee ko Adama te kalindi la jaŋ. Kunuŋ moolu minnu be wo mansakundaa kono ŋa daalaa siti Adama ye. Musu jatoolu loota Adama kooma, i ye seeloo teyi, i ye doolu buutee, i ye doolu seena, i ye doolu rape, i ye kuwo bee ke i la. Ee Gambia. Fo niŋ a ye a tara wo musoolu, wolu naata wo mansakundaa kiliŋo je, wolu le be taama kaŋ bankoo kaŋ, wo moo kiliŋolu, wolu le be wo mansakundaa kono. Fo alitelu ko ɲiŋ na kuuraŋo be jaara noo la le, Adama duŋ maŋ naa daa ke ɲiŋ na jaaraloo to. Niŋ i ye a je Adama maŋ ɲiŋ jaara, Adama ye a loŋ ko ate le be kuuraŋo duŋ kaŋ ɲiŋ la. Niŋ i ko moo ye sabari, a ye sabari. A be sabari la miŋ na, wo fanaŋ fo a ye ko. I be a fo la moolu ye, victimoolu ye, ali sabari, ali sabari. Minnu ye victimoolu, masiiboo boyi victimoolu kaŋ. I be doolu ke la minista ti. I be dookuwo dii la i la. I bi naa moolu hadaɲi le, wo moo kiliŋolu, Rambo Jaata ko be diyaamu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka bula UDP-nkoolu la, wo nte tereŋ ne. Adama niŋ i ye a je a maŋ lafi victimoolu jaara la, a ye a loŋ ne ko victimoolu bee mu UDP-nkoolu le ti, anduŋ wo ɲaajiyo le ye a sindi. Niŋ i ye a je Fabakary niŋ Seydou Njie be sisoo koppee koppee la ɲiŋ dipitee buŋo to, fo i be ke la bankoo moolu la ɲaatonkoo ti, Adama Barrow le ye kuuraŋo dundi victimoolu bee la. Yaya Jammeh ye victimoolu taa le, a ye i jifandi, Adama Barrow ye i faa. Adama Barrow, bari siso i niŋ Ala be ɲooyaa la de. Adama Barrow, kunuŋ moolu ye i je le i ka wakisoolu minnu duŋ. Kunuŋ moolu ye i je le i be rompulliŋ ɲamiŋ, moolu ye i niŋ i la musoolu je le. Fatou Bah Barrow, niŋ i maŋ wo korosi, i ka a miira le ko nunto moo le wo ti. Bari bii niŋ i ye a je i be ŋaaɲaa la naafuloo la. Bii niŋ i ye a je i be ŋaaɲaa la naafuloo. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne luŋ miŋ na Adama ko polisi fula le faa, i ye miliyoŋo landi. Taa miliyoŋo dii Nogo Njie la, a ye i jaara. Doo faata, a maŋ jaaraloo soto. Doo faata Banjul lopitaani, ali moolu ɲininkaa baŋ. Journalistolu, ali ka taa Banjul lopitaani, ali ka taa lopitaanoo round baŋ. Doo faata jee, booroo le maŋ soto, doo faata jee, fuwaariyaa le ye wo faa ɲiŋ lopitaanoo to, a la waatoo maŋ sii. Kodoo te a bulu. Doo faata, niŋ feŋ te i bulu i ye faa la le. Sukayi kabiriŋ a be baŋ na waatoo miŋ na, i be test ke la a ye, tili muumee Sukayi be laariŋ lopitaanoo to, a maŋ kodoo soto, i be test ke la a ye miŋ na. Niŋ kodoo te i bulu, i taata lopitaani, i be faa la le. Adama Barrow, ɲiŋ moolu miŋ bee be faa kaŋ, nte la fureelu lemu. I ye a loŋ motoo le ka moolu faa. Kidoo si i faa. Bari ɲiŋ minnu be faa kaŋ teŋ, wolu mu Adama Barrow la fureelu, Adama Barrow le ye wolu faa, wolu mu Adama Barrow la fureelu le ti. Bari ɲiŋ victimoolu le ye ɲiŋ seeloo teyi. Ɲiŋ victimoolu le ye feŋo bee ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ puru Adama ye tambi. I maŋ baraka, i barakanta, i ye a bi barakanta, i ye a loŋ ko maamiŋ foloo, i ɲoŋ moo barakantawo faŋo te keeriŋ ɲiŋ duniyaa bankoolu muumee bee kaŋ. Barakantayaa le ye a tinna tubaaboolu ye i deport i la bankoo kaŋ. Ɲiŋ victimoolu ye i niyo laa, i ye doolu seena, i ye doolu rape, i ye doolu buutee, i ye doolu siŋolu kati, i ye doolu faa. Bii i te naa sii wo siiraŋo kaŋ, i ye i koo dii wo diŋolu la, i ye i koo dii wolu faŋolu la. I ye moolu cika minnu ye moolu jihadi ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye i niŋ i diŋolu bee dundi mansakundaa kono. I be tii la, i bi naa. I be a domo la a diyaariŋo. Adama, i siiɲaa Gambia ye wo je le de. Bari m be miŋ fo la Gambia diŋolu ye, billaahi, Adama wuliɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama la wuloo ɲiŋ bankoo kaŋ, m be duwaa la Alamaa kana president, kana sii ɲiŋ siiraŋ kaŋ miŋ sooneyaata. M be Ala daani kaŋ wo la, ali m bee ŋa Ala daani wo la. Ali m bee ŋa Ala daani wo la. Woto n na victimolu niŋ Adama Barrow le, Adama Barrow la furiyolu le mu n na victimolu ti. Woto UDP nkoolu minnu be diaspora niŋ minnu be Gambia, ali ŋa victimolu, never again slogan, ali ŋa a bambandi baŋ, ŋa a muta. Ali ŋa a bambandi baŋ, m be moo bee daani na saayiŋ, moo wo moo ye video nataaloo feŋ wo feŋ niŋ i ye a kii ɲiŋ group kono jaŋ, m be a delete la le. M be a bondi la le. Political diyaamoo, moo wo moo ye a ke ɲiŋ never again victim network, m be a delete la le because of ali ŋa balafaa soto n na victimolu ye. Ŋa interview doo lamoyi bii Pa Modou Bojang. M maŋ a lamoyi noo, ŋa a delete le. Konogoy Njai ye jaaraloo ɲini, certificate o le ye a tinna a maŋ taa jaaraloo la. Hey, Adama Barrow mu moo jawu baa le ti. Niŋ Adama Barrow jawuyaata, UDP nkoolu, ali la beteyaa le ye a tinna Adama siita. Ali la beteyaa le ye Adama barakandi. Adama maŋ ke feŋ ti, a maŋ ke feŋ na feŋ ti. Atelu le ye Adama barakandi, UDP nkoolu. Ali ye Adama taa, ali ye Adama tambita UDP la flag bearer la. Bii Adama ye ali jamfaa. A ye ali la victimolu jamfaa. Hani ali la wuloolu, Adama ye i bee jamfaa le. Hey, niŋ n kanata suuri la, n nene maŋ Adama ɲoŋo je, kabiriŋ duniyaa baa ye a wuluu. Nte de n na wuluwo niŋ bii, n nene maŋ Adama ɲoŋo je. Adama, ite ye a tara i baa la, i faa la, i bee fuwaaridiŋ. UDP nkoolu ye naa, i ye ite ke feŋ ti, i ye i ke ɲontaŋo ti, i ye i ke feŋ ti i maŋ ke miŋ ti. I ye feŋ dii i la miŋ fisimanteta duniyaa feŋolu bee ti. Adama, i maŋ wasa. I maŋ paree wasa la, i maŋ paree Ala tentu la. Adama, i ka wo moolu le kumbondi. Adama, ite le ye ɲiŋ moolu faa, kaatu i ye moolu miŋ naafee mansakundaa kono. Wo le miiroo niŋ a jikilateyo ye ɲiŋ moolu faa. Woto Adama, ite le ye ɲiŋ moolu faa. Musoolu bante le be layinoo kaŋ. Bari ŋa a fo i ye le, n ko nte be a fo la fo ŋa a fo ti ka fo. A diyaata i ye, m be sukuta le. A kuyaata i ye, m be sukuta le. I ye nte muta wo, i maŋ n muta wo, I don't care. Nte ye miŋ ke ite ye, nte te wo ke la moo ye kotenke duniyaa baluwo kono. I sindoo 2016. Nte ŋa miŋ ke ite ye, nte musoolu baa, nte te wo ke noo la moo ye kotenke. Bari yaara nte ka wo ke moo le ye miŋ ye a loŋ ko niŋ moolu ye moolu jifandi, wo le ka moolu faayaa faŋ. M maŋ a loŋ ko ite Adama, ite moo jawu baa le ti Adama. Nte nene maŋ a loŋ ko Adama Barrow ite moo jawu baa le ti. Bari Adama Barrow jawuyaa baata le. Adama Barrow, hani i ye UDP jamfaa, bari victimolu i maŋ ɲaŋ na wolu jamfaa la. Ɲiŋ victimolu minnu ye i laa seeloo kono, surtout musoolu. Bari moo wo moo ye musoo dooyaa, Ala se i dooyaa. Adama Barrow, billaahi. Musoo, moo wo moo ye taa Kuraana karannaalu ɲininkaa, moo wo moo ye musoo dooyaa, Ala se i dooyaa. Ɲiŋ musoolu fele, i bee be kiliŋ kiliŋ faa la. Bari moo wo moo ye musoo dooyaa, Ala se i dooyaa. Wo le ye a tinna Adama Barrow, n ko i ye ɲiŋ mu i la furiyolu le ti. Ɲinnu te moo la furiyolu ti, Adama Barrow la furiyolu lemu. Ka ɲiniŋ maakoyi ye taa jaara, Adama ye i baŋ far. Ka ɲiniŋ maakoyi i la baluwo to aniŋ i la dimbaayaalu to, Adama Barrow ye i baŋ far. Bari Ala se kiitiyo taa i niŋ ɲiŋ musoolu teema. I be wo ɲaa hani i be laakira le. Wallaahi, hani niŋ tumboo lemu a se a fo i ye ko Adama bondi ɲaa ɲiŋ palaasoo to, ŋa a loŋ. Ɲiniŋ niŋ hamoo faata. I niŋ niikuyaa faata. Adama Barrow ye niikuyaa dundi Gambia bee la, i ye kuuraŋo dundi victimolu bee la. Hani miŋ na kuuraŋo maŋ jawuyaa, kabiriŋ i ye APRC la denjal taa i ye a naafee naŋ mansakundaa kono. Kabiriŋ i ye denjal la denjal naafee naŋ mansakundaa kono, i ye victimolu la kuuraŋo lafaa. No, Adama mu moo jawu baa le ti. N ŋa moo bee kontoŋ, m be ali niŋ baara la, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali abaraka.